Sa pasimula, ginawa ng Diyos ang sanglibutan ng maganda, mapayapa, puno ng pagmamahal at kaligayahan. Ngunit, dahil sa kasalanan, ang sanlibutan at ang mga nanananahan dito ay lubhang napasama. Makikita natin ito sa kalikasan, sa kalagayan ng mga pamilya, at gayon din sa moral at espiritual na kalagayan ng sangkatauhan. Ang Diyos ba ay nagpabaya lamang dito? Hindi ba siya naawa sa ating kalagayan? Ang Diyos ay naawa sa atin, mga kapatid, kahit sa mga panira ng kaaway, dahil sa pag-ibig at awa ng Diyos. Siya ay nagtayo ng mga reformador sa bawat panahon. At ngayon, narito ang Tinig ng Reformasyon. Tinig ng Reformasyon. Ang programang naghahatid sa inyo ng Ebanghelyo ng Kaligtasan sa pamamagitan ni Panginoong Hesukristo. Tinig ng Reformasyon. At ngayon, narito ang inyong lingkod. Welcome mga kapamilya sa aton nga palatuntunan. Nari naman kita padayon sa aton nga palatuntunan unang adlaw sa sining nga semana. Adlaw nga Domingo, sa gihapon dalayawn ang Dios sa tanan nga pagkamaayo nga aton nabaton halinsiya. Bangod nga iya kita nga atipan sa sining unang adlaw sang semana, dayon sa bilog nga adlaw ginpakamaayo kita, gin protektaran. Hasta nga sa sining kagabihon, sa gihapon mag-updanay kita sa aton nga programa Tinig ng Reformasyon. Kamusta kamo? No, how do you feel? Siyempre, ang akong kaupo dari subong, way gid sing lewan, kundi ang aton nga gwapo nga engineer, nga technician, si Sir Andre La Pastora. Okay ka lang, sir? Sabaran kita sa aton nga pagtuon subong, diri kita, antes kita magapadayon, mag-utoran, magkabayanan, di mga muyo anay kita. Mapagpala at mahabagi naming Panginoong Diyos. Sa mga sandali pong ito, kami ay narito dumudulog sa inyong banal na luklukan sa pamamagitan ng inyong bugtong na anak na namatay sa krus ng Kalbaryo. At pinasasalamatan po namin ang inyong dakilang pag-ibig, patnubay at gamay sa buong maghapon. Niligtas mo po kami sa lahat ng mga panganib at kapahamakan. Sinapit sa gabing ito upang makapagpatuloy sa pagbulay-bulay sa inyong banal na mga salita. Pagpalain mo ang mga nakikinig sa radyo, ang mga nanonood sa Facebook, here in Philippines, and even and abroad. Pagpalain mo man ang ginagamit na himpilan, K5 News FM Philippines at higit sa lahat ang CEO Rocamilo Oy at pamilya. Nanawa ang lagi naming kahilingan na ipagkakaloob mo ang patnubay at gamay at kalusugan, mga pagpapala na physical, mental, spiritual, financial, and protection. At kasama sa lahat ng mga kawani mula sa Operation Manager, Sir Rejan Castaño at lahat ng mga managers, gayon din sa lahat ng mga field reporters and anchorman. At nawa, ikaw ay lagi naming kasama upang kami ay maging karapat-dapat sa inyong mga patnubay at gamay, mga pagpapala, at kami po ay inyong iingatan. Pagpalain mo kami lahat at patawaran mo lamang kami sa lahat naming mga pagkukulang at pagkasalaman sa inyo. Ito ay aming hinihiling sa pamagitan ng matamis na pangalan ng aming Panginoon Hesus. Amen. Now, padayon kita subong sa aton nga pagtuon. Simple lang. Aton to na istoryahan nga kita biktima lang ni Satanas. Yes. Kay nabiktima una sa tanan ang aton unang gidikanan, siya ay Eva. Dayon nabiktima man kay bangod sa gugma. Bangod sa gugma na umid si Adan. Kay sa aton atong ginistoryahan, sa paminsaron ni Adan, naghambal ang Ginoo nga sang kaunon nila ang gindumilian sang Ginoo sa ila, ginbawal sang Ginoo sa ila nga hindi tani kaunon, pero kay nabiktima sa mga cell stock. Mayaman kayo ang cell stock ni Satanas nga dito nagsulod sang manog. Tingala ka no, ang manog naghambal na. Sa ako na diparahan sa Biblia, sa kabasa ko sa Biblia, duha lang kasapat ang naghambal. Panahon ni Balaam, ang iyang asno naghambal, kag ang manog dito sa talamnan sang Eden. Muna nga, dito daw sino ang hindi, halimbawa hindi magpati at hindi ma-attract, manog naghambal, dayon daw medyo mahimo gid nga patihan kay
dito siya nagkaon kuno siya dito sa bunga sang kahoy nga ginbawal sang Ginoo, pero nga nga buhi man siya. Ay di siyempre, ikaw nga nakakita, kitang makakita siguro, maghambal nga hindi siguro matuod. Dayon gin-revise niya ang ginhambal sa Ginoo, may paandam ang Ginoo, pero medyo nagduha-duha naman sila. Amo to nga, to cut the long story short, nainganyo, nakonbinsi si Eva, nagkaon siya, dayon nakonbinsi man si Adan, kag dito, ginpakamalaot silang nga duha. Ginpakamalaot man ang manog. Mayo na lang, kay ang kaluoy kagugma sa Ginoo ara gihapon. Ngaman, bangod kay may plano ang Ginoo sa kaluwasan sang tawo. Kaluwasan sa sini nga kalibutan. Gusto sang Ginoo nga kita ma-rescue. Ang rescuer amo si Kristo. Ginpadala diri sa kalibutan, nangin matay, nagpakamatay. Hindi mabato na sa mga Tagalog kapag sasabihin mo na si Kristo ay nagpakamatay. Ayaw kanilang tanggapin at hindi nila matatanggap yung inyong idea or opinion. Dahil sa hindi daw pwede na sabihin natin na nagpakamatay ang Panginoon dahil sa yan ay pagbibigti. Hindi daw mangyaring magbigti ang Panginoon. Pero kung isipin natin, talagang parang nagbigti na nga. Bakit? Hindi ba naniwala po tayo na mga Kristiyano si Kristo ay Diyos? Yes. At alam na po natin na ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Nandyan sa Kanya ang omnipotent, omniscient, di ba? And then, omnipotent, omniscient, and ano pa ang isa? Nalipat ko ay. Di ba? Kay ang omnipotent, most powerful, omniscient, all-knowing, and then, nalipat gid ko sa isa. Sino sa inyo mag-suggest dire? No. Dayon, bangod kay amo na ang Dios, siyempre amo tambalon, dito pa lang daan sa langit, sang hindi pa nagpakatao ang anak sang Dios o nga si Kristo. Kabalo na siya sa iya nga dangtan. Kabalo na siya nga samtang magkadto siya sa kalibutan mapatay. Kagin propesya na sa daan nga testamento. Propesya ni Isaias 53. Kag iban pa. Daan lang dito sa Genesis 3:15 may pag-inaway between the woman and the serpent or and ang ilang mga binhi, ilang mga seeds between the woman and the serpent. So, ang bottom balon, nabalaan na dayon. Nabalaan na siya sa Ginoo. Pero, nangin matay si Kristo, kaya nakapropesya na, after 4,000 years, si Kristo nagpakatao, ang anak sang Diyos, naging kilalata nga Diyos na siya ang Creator, siya ang Redeemer, siya ang Savior, din siya man ang Judge, kag siya ang ginamit lang naton siya ang mediator. Siya ang manugpatunga or mananabang. Now, amo na nga kung basahon ta magtuturan magkabiyanan sa panahon na sa sulat na ni Apostol Juan. Sa 1 Juan 2 versikulo 1. Hambal diri niya, mga anak ko, nagasulat ako sa inyo, sini agud nga hindi kamo makasala. Apang kung ang bisan sino nga makasala, may mananabang kita. Si Jesucristo nga matarong. Wow. Namin, no? Uy, omnipresent. Sir, nagpamati si Sir Wala. Maayos. Thank you so much, Sir Sonny. Sir Sunny, Sorabia, Punay. Abi mo, Sir, ang apelido mo nga middle name initial mo, or Sarabia. Ang banahon sa akong apo dito sa Lanao, Sarabia, kung di ko nagsala. Sarabia to siya. Tapos sa Punay ni, ang omnipresent na sir, munang present everywhere. Salamat gina. Omnipresent, omniscient, and omnipotent. Sige. So, all-knowing, most powerful, and present anywhere. So, muna nga salamat gid. Then, si Brother Emil Burakit. Good evening man sa mo. God bless you always. Likewise, Brod. Si Ganghi Toto. Toto. God Lord Jesus Christ. Sige, sir. Now, amo na nga kita, kaswerte, no? Kaya ka nga sa, halimbawa, ikaw, may suspitso ang tao, ginkasuhan ka,
ginsumbong ka. Kaysa aton subong diri sa Pilipinas bisan pa sa bilog nga kalibutan. Once nga ikaw ha, mismo nasupitsuhan or bisan caught in the act. Basta wala pa desisyon ang korte, ang hambal sang mga tao sa imo or bisan pa sa korte, ikaw ay suspitsado lamang or suspect. So ano himuon mo? Hambalan ka dayon sa nagdakop sa imo nga may kinamatarong ka, nga magkuha imo abogado. Kung wala ka man kwarta ibayad, dito ka sa dito ka sa mga abogado nga sa gobyerno kay wala bayad. Di sa una na pau subong subong sir? Mangguton taman niliwat si Sir Sani sa Punay. Okay, siyempre familiar na siya. Kaya mo man nga aton nga buot diri nga newscaster every night. Luwas lang kung kisa nga ang aton man nga bali manager diri. So siya man ang magbulos. Pero mostly si Sir Punay niya mo ni perming magabalita diri kay sa una pa ni sa lain nga planeta. Grabe ni anad gid ni sa balita ay. So amo na nga batian niyo na. Basta balaan nimo na nga kung ang manog balita nga kumbaga sa Tagalog bihasa na katama, basta nami siya pamatian. Now balik kita diri kay hambal diri sa aton nga gibasa kag siya amo ang katumbasan tungod sa aton mga sala. Kag hindi lamang tungod sa aton kundi tungod man sang mga sala sang bugos nga kalibutan. Amot halabalon nga kita nga tanan entitled kita. May kinamatarong kita nga magpagadto kay Kristo. Amo ni ang isa ka mediator or isa ka attorney nga way pagid maperde. Ngaman kay siya man ang abogado, siya man aton mediator. Siya ang aton advocate. Amo na nga kita tanan may right nga magpalapit siya. Kag kung kita magpalapit sa iya sa ato naging istoryahan diligan pang semana nga siya permi nagpanawan ka, panawagan. Come unto me, all ye that labor and heavy laden, and I will give you rest. No? Aton gin shortcut. Hatagan kita siya sang kapahoyan. Ano nga kapahoyan? Hindi na kita magpakasala. Pero gani, sa aton ginbasa diri, kung ang bisan sino nga makasala, may mananabang kita. May ara kita advocate or mediator. Sino? Kaupo daw kita sa amay, manabang kita kaupod sa amay, si Jesu Kristo nga matarong. Amo na nga, ang aton nga kaswerte kay libre na siya, wala bayad. Wala bayad, di ka angay diri lamin na kang mangita ka abogado di kampanilya. Ano bot ng balon sa abogado di kampanilya sa term nga di kampanilya, bot ng balon group of mga lawyers na siya kay na testitingan ko na sa una sa ako ang star witness dito sa Mindanao. No, may 3 kami ka abogado nga ginkuha. Ang akon ginhimo nga kay position paper to sa labor. Ang ginhimo ko nga 3 pages nga position paper. Ginhimo nila nga 21 ka pages tanan. Grabe. Amo na nga ang nag-accuse sa amon way gid sila nahimo. Ngaman kay nakahalabot man kami sa labor. Wala man siya ginapinan sa labor kay siya man ang may sala. No, muna nga ang labor na or DOLE, Department of Labor and Employment, kung ikaw mismo ha, basta nga wala kay sala pero medyo kung baga sa Bisaya gidaog-daog ka, gidaog-daog ka. Na halimbawa ginaabuso ka man kay mangud kaya mo lang ang ana imo nga kahimtang. To kadto ka sa labor basta kay sigurado nga sigurado ka nga may mga mambal tala nga pulong nga medyo may mga oppressive action ang isa ka kumpanya. Sigurado ka apinan sa labor kay dito ko nakaalabot sa NLRC kay dito man kami ginsumbong. Hasta nga nagahimo kami position paper kay wagid kami masettle sa amicable settlement sa isa ka judge sa NLRC sa Davao. Sa mana nga diri gingamit ang siyang illustration mga kauturan ngaman kay diri kanami sa sulat ni Apostol Juan nga nagabanasig sa aton nga nagsulat siya hindi lamang sa una sa mga tumuluo kundi ara man sa Biblia hasta sa aton subong. Nga may ara kita abogado nga siya amo daw ang katumbasan tungod sa aton mga sala kag hindi lamang sa aton kundi sa bilog nga kalibutan. Sa bug-os ginang kalibutan. Now sa bersikulo 3
hambal diri ni Apostol Juan kag sa sini mapamatud-an ta nga nakakilala kita sa iya kung ginabantayan ta ang iya mga sugo. Dili naman kita sa mga sugo. Nga may kaangtanan o dako ang kalabutan, kaangtanan sang sugo. Kung pinsaron ta maayo magkaturan, permita na gigamit nga halimbawa. Bisan diri na lang sa Iloilo. Kay sa bag-o pa ko, bago pa magito ko diri sa Iloilo, 3 pa lang kabulan. Tung Abril 20 ko naglabot, Abril 30 ko naglabot diri. Now nagprogram dayon kita. Karon nakita ko nga ang Iloilo kalapad gali. Dako pa. Diin lang ang Bacolod kung pinsaron ta ang Bacolod. Gamay lang ang Bacolod sa akon nga nakita. Dayon, kung hindi ka magsunod sa traffic rules and regulation, ano matabo sa imo? Siyudad lang na ha. Way labot ang probinsya, way labot ang nasyon. Amot ang balon, may ara sila rule ang ginasulod sa mga motorista. Kung hindi magsunod ang mga motorista, ano ang matabo? Halimbawa, wala U-turn, hamalito no U-turn. Diba? No parking. Maklaman ang imo nga salakyan sa Bacolod, amot diri mo mangyapon siguro. Ginaklam, hindi ka na makadlagan. Or ginatuwing ka nga sa Manila. Ginaguyod, dito mo na i-redeem ang imo salakyan dito. Kung pila ang balaydan mo. Amot na malon, sa Ginoo, parehas lang nagyapon. Pero ang nami diri nga paandam or pagpahibalo ni Apostol Juan nga mapamatud-an daw naton nga kita nakakilala sa Ginoo o sa Dios or kay Kristo labaw sa tanan kung ginabantayan ta ang iya mga sugo. Ang nagasiling, ako nakakilala sa iya apang wala nagatuman sa iya sugo, butigon siya kag ang kamatuoran wala sa iya. Di mo ni nga bugat ni siya mga pulong. Ngaman, kay once nga maghambal kita nga may ara kita manog patunga or mananabang sa aton nga sala. Aton mga sala kag sa bug-os nga kalibutan. Dapat tadumdumon makauturan nga hindi kita pakasalaon or hindi kita isumbong nga makasala kung walay balaod. Di ba? Common sense na lang. Normal siya. Kung walay balaod, wala kay nalapas. Kung wala kay nalapas, ay simpre, wala kay sala. Pero nga may ara ka sala, bangod kay may nalapas ka. Ano ang mong ginlapas? Ang balaod. O vice versa na rin, tiyog-tiyog lang, vice versa. So, dira na ito maintindihan nga medyo aton gini siya perme nga istoryahan. Kay amuni ang ginkaugtan maayo sa Ginoo. Amuni ang kabangdanan nga damo subong nga mga ginpasugtan sa Ginoo nga mga trahedya. Linog sunod-sunod, bagyo sunod-sunod, grabe dayon baha sunod-sunod, damo nagkalamatay, damo properties nagkaladula. Ang point there is kung walay balaod, walay sala. Amo na nga parehas sa halimbawa dito na lang ta sa mga kriminal. Nga kung hindi nadakpan at large ang kriminal. Siyempre, kay may nahimo siya nga krimen. Kaya bisan gali hindi ka nakapatay sa korte, bisan gani naka-dispalko ka lang kwarta, ang kaso nimo krimen lang gyapon. Halimbawa, diversion of public funds. Diversion of funds in general. Sala gyapon. Ngaman, divert siya. Kay ang mga ganitong namit lang ko sa inyo nga ako ang star witness tungod kay sa simbahan man to siya. So, nagapangulikta siya kwarta sa field sa mga churches pero wala ginremit sa opisina. Ako ang ara sa opisina. Ako ang ara sa opisina nga nagdala sa amon nga buluhaton sa bilog nga Mindanao sang una. Hasta nga sa bilog Pilipinas na dayon. Kita ang nagdumala. Amo na ang na-experience ta na siya. Hasta nakalabot kami dito sa mismo dito gid sa headquarter sa Manila. Dito sa Manila. Amo na nga makotoran. Ang point diri is kung may ara na sa gobyerno, may ara na sa kalibutan, halin dito sa halimbawa, halin sa Malacañang, halin pagkanto sa mga probinsya, dayon sa mga syudad, sa mga banwa, sa barangay, sa puloy-an, may ara na siya. May ara governing principle. So, amo nang nagagovern. Amo na nga kung kilalanon ta ang Ginoo, kilalahon ta siya maayo, amo na nga klaro ang ginhambal diri ni Apostol Juan nga mapamatud anta nga kita
nakakilala sa iya kung ginabantayan ta ang iya nga sugo. Nga mga sugo sa Ginoo aram na siya. Kangay lang gyapon na sa permi naton ginabalik-balik diri nga may ginkabig nga mga NPP nga CPP NPA kay amo na sila ang ginkabigin nga mga rebelde batok sa gobyerno. So kita kung hindi kita magsunod basi bala nga kabigon man kita nga rebelde batok sa Dios. So amo na nga sa versikulo 5 apang ang bisan sino nga nagabantay sa iya pulong, so referring to kasuguan, sa pagkamatuod nahimpit sa iya ang gugma tungod sa Dios. Sa sini mapamatud-an ta nga yara kita sa iya abaw kanami no. So kung ginasunod tang pulong sa Ginoo, ginasunod tang iya kasuguan, diri mapamatud-an ta daw nga yara kita sa Ginoo. Di nami kayo. Ang nagasiling nga nagapabilin siya sa iya, dapat man siya maggawi subong sang paggawi niya. Amo na niya ang matutuon nga Christian. Nga kay to be Christian is to be Christ-like life and in character. Amo na ang matutuon nga Kristiyano. So amo na makuturan sa tining kagabihon. Kamay pa nga makabulig man ni sa aton pagbinagbinag sa aton pag-alagad sa Ginoo. Dumdumon ta ginaliwat ko na siya nga the only Christian in the Far East is Philippines. Muna gani nga bisan ako nagpasalamat ko nga aman kay sa kadagko-dagko nga mga may pahog tungod tsunami, pero pasalamat kita kay way man maglabot sa Pilipinas. Biskan ng may mga baha pero hindi gid kaangay sa guwa. Nakita naton sa Facebook ang China, nakita naton ang linog sa Russia, nakita naton ang nabalitaan ta, nakita ang mga picture kung kadto kita sa Facebook o sa Google, i-type mo ang natabo sa Turkey, di ba? Syria nga linog, terribly bag-o man lang tuligad tuig. Amo na magaturan nga, pero ang Pilipinas bisan may mga linog pero mild lang. May mga baha para sa aton, mild lang kumpara dito sa ibang mga pungsod nga hindi mga tumuluo, mga hindi Christian nga nasyon. Lamang way naman kita sing tiempo mga padayon pa sa gihapon samtang hindi pa kita tapos sa aton nga pagtuon o sa aton programa. Ako na anay diri i-recognize si Sir Renante Ordihan, mayong gabi man sa imo. Si Min Pras stock ninyo ko, ha? Ano ni so and then si niya ano ni di man ni mabasa madam kay imo man ga rambol imo, no? Pasensya na no. Di ba? Kay di ko mabasa gud di man sa imo. Bless po from Palawan. Oh, nasa Palawan ka pala. Pero ano, naunawaan mo ba ang ating pinag-usapan dito? Sana nga baka taga Panay ka man sa madam. Is a diri si Sir Dimnagracia Veloso Ariel, maayong gabi man sa imo. Oh, mulang ni ang aton nga mga nubo nga mga pagpamalandong sa puno sa Ginoo, tapuson ta sa nubo nga pangamuyo. Dakilang Diyos, nasa kaitasan po kayo ng mga langit. Muli kaming dumudulog sa inyong banal na luklukan at pinasasalamatan po namin ang inyong dakilang pag-ibig, patnubay at gawain sa buong maghapon. Maraming salamat po sa ilang mga salita na aming natalakay at nawa. Ito'y makatulong sa aming pagbulay-bulay na makatulong man sa paglago ng aming panambalataya na nawa ito ay umunlad upang maging karapat-dapat kami sa inyong bendisyon at mga pagpapala. Pagpalain mo ginagamit na himpilan, K5 News FM at ang Siyero Kamiloy at pamilya na nawa patuloy ang magpapapala na kinakailangan na physical, mental, spiritual, financial ng proteksyon. Gayon din sa lahat ng mga kawani sa himpilan pong ito. At itong lahat ay misamot na langin kasamang pagpatawad sa lahat naming mga pagkukulang at pagkakasala laman sa inyo. Sa pangitan ng matamis sa pangalan ng Pinisus. Amen. Sa mga katuran mga kabyanan, why need kita sing tempo, mga padayon pa sa aton nga palatutunan. Sa gihapon, tutok lamang kamo sa tanan nga programa sa sini nga estasyon. Kag kabay pa nga sa gihapon ang Ginoo magpakamaayog yun sa inyo tanan. Sa liwat, mayong gabi. Pakinggan ang tinig ng reformasyon para sa karagdagang impormasyon at kasagutan ng inyong mga katanungan, mangyari lamang. Bisitahin ang Facebook account na Carlos Estreras Sr. CARLOS ESTRERA Sr. O kaya ay mag-text o tumawag sa 0912-364-2757 o 0916-391-9009 at maaari din bisitahin ang website na www.sdarm.org. Ang mensahe ng Tinig ng Reformasyon ay maaari din ma-download sa www.sdarmphilippines.org. Hanggang sa muli,
Maraming salamat sa inyong pakikinig.